Mi kan ur tt-sbarɣi ara daɣen ɣer teḥqer. Tettɣeṭṭi acḥal la météo, din din tefreḥ, din din teḥzen. There are two missing. Where are they? Oh, they are always late, right? Yeah. So, but, yeah. Oh, amazing! Hello. Welcome. Why are you all late again? Slowly, Mrs. Slowly, because the voiture is en panne. The roller is tough in the brake. So, for some error. So sorry. Well, my two damn idiots! Let me tell you one thing here. I am tired of teaching such class like this, you know? There is nothing in the whole world, actually, in this, especially this class, to idiots more like you. Okay? Oh my God. What? Yeah. And now take your seat! Okay. No, no, I forgot something. Who did that? Both of you! Come right here, right now! I have never seen such idiots like you. And I am so blessed to do this to you. Now, dear class, let me show you a game, okay? We are all tired of studying. Now, shut the hell up! Slowly! Everybody sat down, enough playing. And now, both of you, why do you like to be so idiot in a class full of donkeys? Sorry, not all, but for the last time, I'm tired of you, so either you be a good student or get the hell out of this class, all right? No, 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 Sarha, Sarha, nobody, nobody, dance! Hey, ṣber, ṣber, sɛiɣ ad d-tiniḍ lxir. All right, all right, enough, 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 enough for today. I'm going. Hey, you, don't be late. Wherever. Tura tewwiḍ akk tagi s tgiṭart-agi. Ala ya ḥbib, ad tḥebseḍ la musique-agi, ad rẓeɣ tagiṭart-agi ɣef uqerruy. C'est la dernière fois, nettɛawad ara. Ay lxawa-ki win d restaurant iɛeddan, voyage-inu à Dubaï. C'était avec lḥaǧa, c'était avec moi, yiwet l'ambiance, aḥqer. Ruḥ akin ǧǧan nxemmem l'histoire, a sidi. Ḥbibi, ur d-yeǧǧa ticki akk ikabuniyen wigi, amer ulac, aḥqer, amer ulac. Min laxer. Beṣṣeḥ telliḍ bien kečč. Mais seg wasmi d-rniɣ, tuɣal teṣṣa. Ẓriɣ ma yetxemmeɣ kečč, ma txemmeɣ udem-ik ar daxel-agi. I d-teggureḍ kečč abonné, da iruḥ, nekk les abonnés. Tanfi-ya. Ay, aṣber tura. Ḥbibi, ur ttḍeyyiɛ ara lweqt n tmesxir-agi-inek. Ilaq ad nruḥ ad nečč, ǧmaɛ ttrajun. Iya, a ḥbibi. Iya, nruḥ ad nečč. Lemḍi txuṣṣ Chihuahua. Wah, txuṣṣ Chihuahua ussan-agi, wah, ḥaǧa ur fiɣ ara, wah, d ayen kan. Ar wanda i d-tettawiḍ sselɛa-agi-inek? Ay, Lezzayer. Eh, ça va, labas. Les hommes, ça va? Wallah, lḥemdullah, cwiya fell-ak a sidi. Amek akka? Eh, bon, ala, ala, nruḥ ad nečč. Ad nečč. Ala, nruḥ ad nečč. Ah, iḥan, nekk yid-k. Ad tedduḍ kečč, oui. Ay. Subḥan Allah. Tin ɛecqa ur yi-d-tettwali ara même pas. Leḥbab-iw ur ttḥelliben ara même pas. Leɛnaya. Asma, asma, ḥbes, ḥbes. Ah, restaurant, nečča lḥala, xḍa. Yuza Chihuahua dagi, afrak yiwet. Rapide, hḍer-as kan, hḍer-as kan. Culture alimentation. Jmeɛ Chihuahua-ik. Aya d nekk ara k-ixelṣen. Bat. Way. Xelṣeɣ. Nekk ara k-ixelṣen. Ɛṭik ṣṣeḥḥa lḥuma. Ɛṭik ṣṣeḥḥa lḥuma. Aya kan, ɛṭik ṣṣeḥḥa lḥuma. Aql kan. سوسطة دخلت لابون، كان جا كنابيس عافية. دخلت لابون. دخلت لابون. Acu zeɛma tefhem? وفراش ما خرج. Teẓriḍ din nfɛikin ba. Nfɛik. Ǧaɛfur ḍa, lukan, lukan, segmi ur ken-ḍurreɣ ara. Sani ad tettruḥem ɣur-i chaque fois, akka. Nekni d les Muḥ retard, d arrac lɛali. Ruḥ d akk conseiller. Ad d-greɣ ad tilim retard, jamais tettilim retard, subḥan Allah. Srid mliḥ, srid mliḥ, ak qqareɣ anda tḍur. Imagine tura d albaɛḍ nniḍen i d-iɛeddan yufa-k-id amek. Mačči truḥeḍ deg-s, ṭلع ḥeqq Rebbi lɛalamin, xas tixer-as a Smaɛil. Leqraya. Wallah. Atan amek akka tleḥḥu, ha? Lbak ad iruḥ. Tayri-k atan truḥ. Ad ternuḍ txedmeḍ les problèmes deg leɛmer-ik, ad k-ṭṭfen deg uxxam ẓiḍ, amek axi? Xḍu-k a wlidi. Agi zemreɣ ad k-d-iniɣ xḍu-k dagi. Akka, sérieux, cfu-yas mliḥ, ha? Mačči zeɛma. Rami mi tekfa agarru, akka ṭṭrad wala amek? Ṣaḥa, magicien. Ça va? Ça va? Bien. Ça va, keččini? Ad k-qqimeɣ ciṭuḥ. Ṣaḥit. Amek? Ça va? Aql-aɣ cwiya, cwiya kan. Alḥemdulillah. Azɣal ass-agi yeḥma lḥal. Ma yeḥma lḥal. Da, netta atan neqqim deg tili-agi tuɣaḍ. Ila. Acu ay txedmeḍ ass-agi? Ass-agi acu am txedmeɣ? Meɛna imerbaḥen-inu wwin-iyi-d yiwen n ujdid. Acu yemdan? D acu-t ujdid-agi? Yerna ma yeffeɣ ujdid-agi, acu ara m-iniɣ? Am sseɣli direct ṣṣuṭ-am gar les élèves-nneɣ. Wagi d l'élève ad d-ikecmen azekka. Normalement, normalement azekka ṣṣbeḥ ad d-taweḍ. Arǧu, arǧu, zeɛma ad d-tas l'élève tajdidt, yaxi? D tajdidt, yerna akken i yi-d-nnan, akken i yi-tt-id-weṣfen, tif-ikem. Uh, tif-iyi? Imi. Twalaḍ mi yi-tif? Ɛad twalaḍ. Akken i tt-id-weṣfen. Ɛla kulli ḥal, ɛla kulli ḥal, maɛlic, azekka ad tt-nwali, yaxi. Mi tagi tif-iyi, ma kanc menha. Mais bon, ṣafi, wagi d ajdid i d-wwiɣ. Acu nniḍen ad d-awiɣ, wagi d ajdid. N'importe quoi. Ḥaṣun akka ihi. Akka ihi, ttḥadar iman-im. Ṣaḥit. Ad tɛeṭṭleḍ ad teɣliḍ. On va voir. Imerbaḥ, wa d-awen ayen iṣeḥḥan ar. Ih, awa truḥeḍ. Wallah, lḥeqq Rebbi, acu akka, ila zeɛma. Asma, asma, asli. Wa ccɣel ifagi nehḍer akkenni. C'est le moment. Justement. C'est le moment. Ala kda yesni tella ttxemmim, acu naḥ ak-d-iniɣ. Azekka ad tt-nexdem. Direct. Aya ṣaḥ. Azekka, ih. Aya.